komemorasaun Loron Nasionál Veteranu ba dasa sia, ne'ebé monu iha loron 3 fulan Marsu, Prezidente Autoridade Munisípiu Viqueque, Francisco Dace Gonzaga Soares, husu veteranu sira kontinua apoiu prosesu dezenvolvimentu iha Munisípiu Viqueque, tanba veteranu sira mak prezente no futuru ba dezenvolvimentu. Autoridade Viqueque ne'e afirma serimónia komemorasaun Loron Nasionál Veteranu sai momentu importante ba povu Viqueque atu hametin espíritu patriotizmu no unidade nasionál, hasa'e konsiénsia kona-ba devér no responsabilidade sidadaun nian, hadi'a servisu ba povu no halo Munisípiu Viqueque sai fatin ba dame, estabilidade no progresu. Loron ida-ne'e importante tebes atu ita hotu rekorda ka hanoin hikas no valoriza sakrifísiu boot husi veteranu sira ne'ebé luta ho korajen, sakrifísiu no determinasaun hodi hetan ukun rasik an no soberania nasaun nian. Sira-nia kontribuisaun la'ós de'it halo istória, maibé sai fundasaun ba dezenvolvimentu no dame ne'ebé ita goza ohin loron. Nu'udar Prezidente Autoridade Munisipál Viqueque, ha'u reafirma katak Governu Munisipál sei kontinua valoriza no tau prioridade bem-estar veteranu sira-nian, liuhusi programa sosiál, rekoñesimentu ofisiál no envolvimentu iha dezenvolvimentu komunidade. Veteranu sira la'ós de'it parte husi istória, maibé mós parte husi prezente no futuru dezenvolvimentu Munisípiu Viqueque. Nune'e serimónia Loron Veteranu tenke sai momentu importante. Primeiru, atu hametin espíritu patriotizmu no unidade nasionál. Segundu, hasa'e konsiénsia kona-ba devér no responsabilidade sidadaun nian. Terseiru, hadi'a servisu ba povu. Kuatru, halo ita-nia munisípiu sai fatin ida ne'ebé dame, estabilidade no progresu. Iha ámbitu komemorasaun ne'e, Prezidente Konsellu Kombatente Libertasaun Nasionál Munisípiu Viqueque, Adriano Câmara Lentil, hateten veteranu sei kontinua koopera no apoiu Estadu no Governu ba prosesu dezenvolvimentu iha Timor-Leste. Ita hanesan fó onra nafatin, fó lembra nafatin ita-nia erói sira-nia matebian, erói sira-nia sakrifísiu, sira-nia terus, maka ohin loron ita hetan sai nasaun soberanu no independente. Ikusliu, nu'udar veteranu, hanesan iha instituisaun CCLN, CMCLN, ami koopera ho Estadu, koopera ho Governu, para bele hala'o dezenvolvimentu iha Timor. Labele kontra buat ida-ne'e. Ne'e ami-nia obrigasaun, devér. Harii ona nasaun, tenke koopera ida-ne'e. Para nasaun ne'e bele dezenvolve ba oin. Partisipa iha serimónia komemorasaun Loron Nasionál Veteranu ne'e partisipa husi autoridade lokál, Polísia Nasionál Timor-Leste Munisípiu Viqueque, veteranu, funsionáriu no estudante sira.